Siapa yang di sini tahu singkatan dari TBC? Kalau kita selalu dengar peringatan tentang penyakit TB, kita juga harus tahu gimana cara mengenalinya dan cara mencegahnya. Lalu, gimana ya caranya? Ayo kita bahas bersama. Nah, jadi batuk yang seperti tadi kurang tepat ya teman-teman. Ketika batuk, kita perlu melakukan etika batuk dengan benar, yaitu dengan cara menutup hidung dan mulut menggunakan siku seperti ini. Selain itu, dengan orang yang batuk lama, kita perlu memastikan sudah berapa lama batuknya. Bapak sudah berapa lama mengalami batuk? 2 minggu. Penurunan berat badan. TBC atau tuberkulosis adalah penyakit yang menyerang paru-paru. Penyakit ini menular dan mematikan yang disebabkan oleh infeksi bakteri yang bernama Mycobacterium tuberculosis. Nggak hanya paru-paru, TB bahkan bisa menginfeksi kelenjar getah bening, usus, tulang, bahkan selaput otak. Kuman TB menyebar ketika seseorang dengan penyakit TB paru aktif, batuk, ataupun bersin. Percikan dahak atau liur yang terbawa udara adalah media penularannya, dan kuman TB sendiri mampu bertahan di ruangan lembab dan kurang sinar matahari. Tanda dan gejala: batuk lebih dari 2 minggu, batuk disertai darah, berkeringat malam hari, demam lebih dari 38 derajat Celcius, dan penurunan berat badan secara drastis. Lalu, siapa saja yang beresiko? Lebih banyak daripada yang kita kira. Mereka yang kontak erat, para perokok, mereka yang tinggal di lingkungan yang padat dan lembab, penderita HIV dan AIDS, peminum alkohol, bahkan para usia lanjut dan penderita diabetes mempunyai resiko tertular TBC. Nah, jika ada gejala seperti tadi, jangan lupa periksakan ke dokter ya teman-teman. Baik Bapak, jadi dari hasil pemeriksaan tadi, di sini Bapak menderita tuberkulosis. Di sini saya akan meresepkan beberapa obat yang harus Bapak minum secara teratur dan Bapak juga harus kontrol secara rutin. Selain itu, jika Bapak juga ada kontak dengan orang lain, bisa diberitahu kepada mereka untuk melakukan pemeriksaan kemari ya Pak. Apakah TBC bisa disembuhkan? Tentu saja bisa. Dengan meminum obat anti tuberkulosis hingga dinyatakan sembuh yang biasanya memakan waktu hingga 6 bulan. Namun, daripada memikirkan cara penyembuhan TBC, mending kita fokus mencegahnya terlebih dahulu, jangan sampai tertular. Kita bisa mencegah penularan TB dengan melakukan imunisasi BCG, memastikan udara segar dan sinar matahari masuk ke dalam ruangan, menutup mulut menggunakan sapu tangan, tisu, masker, maupun lengan di saat hendak batuk dan bersin, ataupun dengan menjaga kebersihan rumah dan lingkungan di sekitar. Bahkan, makan cukup asupan bergizi demi ketahanan tubuh dan tidak meludah sembarangan pun dapat membantu kita mencegah penularan TB. Apabila batuk lama, segera periksakan.